Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 5, a neu 33 pan 39 ciang. Tua khit ciangin amaute in Jesu kiangah, John nungzuite le Farisaite nungzuite in antangin thu a ngen zelzel uh hi. Ahi zongin na nungzuipite in an ne-in tui a dawn uh hi, a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, Mopa tawh a omkhawm kim lai a lenglate in bangci-in antang thei ding uh ahi hiam? Ahi zongin mopa amaute kiang pan a kilakkhiat hun hong tung ding ahi. Tua ni ciangin amaute in an a tang ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in thugentehna khat amaute tungah a genin ah, Kuamah in puan thak bek khat eukhia-in puan lui phop ngei lo hi. Tua bangin phop leh puan thak kim lai a sia suak ding a, tua puan thak bek le a lui kituak lo ding hi. Kuamah in savun um lui sungah lenggahzu thak thun ngei lo hi. Tua bangin kithun leh lenggahzu in savun um kitamsak ding a, lenggahzu bua-in savun um zong kisia ding hi. Ahi zongin savun um thak sungah lenggahzu thak thun ding hizaw hi. Kuamah in lenggahzu lui a dawn khit ciangin lenggahzu thak dawn nuam lo hi. Bang hang hiam cih leh lenggahzu lui a limzaw hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.